La psychiatrie. Levez le voile et vous découvrirez une histoire de torture et de terreur. Incapables de guérir, les psychiatres ont toujours eu recours à la force, à la peur et à l'intimidation pour contrôler ceux qu'ils prétendaient aider. Pour comprendre ce point, retournons au tout début de la psychiatrie. À l'époque, les praticiens étaient en quelque sorte des aides-soignants dans les grands asiles du monde, comme l'hôpital Charité en Allemagne, la Salpêtrière et Bicêtre en France, et l'hôpital royal de Bethléem, appelé aussi Bedlam en Angleterre. Ne pouvant pas aider ceux dont ils avaient la charge, ils les soumettaient à des traitements extrêmes et cruels. Enchaînement, flagellation, confinement dans des cages, des placards ou des stalles. Plus tard, des traitements comme la saignée, la mutilation et la quasi-noyade ont été infligés aux malades, non pour les guérir, mais pour instiller chez eux une peur de la punition. Terror acts powerfully upon the body through the medium of the mind and should be employed in the cure of madness. Cette profession était tenue dans le mépris. Mais rapidement, les employés des asiles allaient essayer d'y remédier, en s'affublant d'un langage appartenant à une profession plus estimée, la médecine. C'est à ce moment que l'Allemagne entre en scène. En effet, c'est en Allemagne que la psychiatrie est née, qu'elle s'est développée et agrandie, et qu'elle commettra des atrocités sans précédent et jusqu'alors inimaginables. Et c'est en Allemagne que les experts en psychiatrie et les rescapés des traitements psychiatriques peuvent raconter le mieux cette histoire. Geschichte der Psychiatrie ist die Geschichte von Akzeptanz und von Ausgrenzung, von Integration und von Ausgrenzung. Immer in diesem Spannungsfeld. Das ist nicht nur in Deutschland, ich denke, das ist weltweit so. Aber in Deutschland haben wir das bis zur größten Grausamkeit durchexerziert. Tout commença en 1808, dans la ville de Halle. Cherchant à trouver un mot scientifique, le professeur allemand Johann Christian Reil inventa le mot psychiatrie, un nom qui fait médical. Hat versucht, in der Medizin eben zu einem Fach zu machen oder zu einer Disziplin. Und deswegen die Entstehung des Begriffs Psychiatrie aus den beiden Bestandteilen Psyche, also die Seele, griechisch, und Hiatros, der Arzt. Reil hat ja Anfang des 19. Jahrhunderts den Begriff der Psychiatrie sozusagen als Lehre der Geistesverwirrung oder Geisteszerrüttung, wie er es damals genannt hat, aus der Psyche heraus oder genauer genommen aus der Lebenskraft, wie er es bezeichnet hat, heraus beschrieben. Mais loin de calmer l'esprit, les traitements de Reil allaient dans le sens opposé. Ces patients étaient traités comme des animaux qu'on dressait à grand renfort de douleurs et de mesures coercitives, mais pas comme des êtres humains. Durch starke, schmerzhafte Eindrücke erfassen wir die Aufmerksamkeit des Patienten und gewöhnen ihn an bedingungslosen Gehorsam. Das Zitat von Reil spiegelt eigentlich die Grundtendenz der Behandlungsform in der Psychiatrie im 19. Jahrhundert und bis ins 20. Jahrhundert hinein ganz gut wider, weil es darum geht, das Verhalten von Menschen zu beeinflussen. Dabei hat man den Patienten auch Schmerz zugefügt, sie geekelt, ihnen Angst eingejagt, sie einer scharfen Disziplin unterworfen. Alles mit dem Ziel, das abweichende Verhalten zum Verschwinden zu bringen. En fait, l'histoire montre que dans les faits, les psychiatres n'ont jamais été des docteurs de l'âme. Cela fait 150 ans qu'ils nient systématiquement l'existence indépendante de l'esprit humain. Cette croyance fut avancée par un autre grand psychiatre allemand, Wilhelm Griesinger. Bei der Rezeption von Griesinger hat sich eine Linie durchgesetzt, nämlich sein Paradigma, Geisteskrankheiten sind Gehirnkrankheiten. Er hat das so scharf formuliert, weil es ihm darum ging, die Psychiatrie auf eine naturwissenschaftliche Grundlage zu stellen.
Griesinger émit la théorie selon laquelle ce qu'on pensait être l'âme n'était qu'une simple fonction du cerveau. Et il déclara ceci, comme il l'admit lui-même, sans la moindre preuve physique. Griesinger avait alors une théorie qui justifiait les interventions médicales. À travers ça, il espérait ériger les psychiatres en docteurs en médecine. Voilà pourquoi sa théorie du cerveau est rapidement devenue la norme en matière de mode de pensée psychiatrique et qu'elle a persisté jusqu'à nos jours, toujours sans la moindre preuve. L'entrée dans le courant de pensée générale s'est faite en 1879 à Leipzig en Allemagne. Wir sind hier am Institut für Psychologie der Universität Leipzig und wir sind hier im Wilhelm-Wundt-Raum. Und Wundt ist eine sehr bedeutende Person innerhalb der Psychologie und diese Bedeutung ist vor allem auf die Gründung des ersten psychologischen Instituts weltweit zurückzuführen. Er hat die Psychologie vertreten als eine ganz neue Wissenschaft. Das Erklärungsmodell war, dass wir nicht weiter irgendwie psychologisch erklären oder dass wir nicht weiter religiös erklären oder dass wir nicht sonst wie spirituell menschliches Erleben und Verhalten erklären, sondern dass es Funktionen sind des Gehirns. Wundt en est venu à la conclusion que l'homme était un animal sans âme, fonctionnant sur le mode excitation-réflexe, et son comportement devait être façonné de manière à entrer dans le moule de la société. On ne peut pas sous-estimer l'influence qu'il a eue. Comme Wundt était le seul professeur à dispenser un enseignement de ce genre, et qu'il enseignait dans un pays qui jouissait à l'époque d'une grande réputation pour ses progrès techniques, son laboratoire a attiré des étudiants du monde entier, et ces derniers retournaient dans leur pays propager ses croyances. Insgesamt 184 Personen unter seiner Leitung promoviert haben und davon waren 60 Ausländer, also die nicht hier aus Deutschland kamen und von diesen 60 waren 18 zum Beispiel aus den Vereinigten Staaten. Und das ist sehr beachtlich für die damalige Zeit, weil es einfach noch nicht so gewöhnlich war, dass man zum Studieren auch tatsächlich irgendwo in diesem Umfang herkam. Ivan Pavlov, qui était venu de Russie à l'université de Leipzig, fut pris d'un intérêt profond pour la nouvelle psychologie allemande. Er hat sogar extra Deutsch gelernt, um das dann auch lesen zu können und hat da einen ähnlichen Ansatz gepflogen, allerdings hauptsächlich an Tierversuchen und wie wir wissen bei den Hunden mit dem Klingelzeichen und der Speichelsekretion. Also dass man Tiere konditionieren kann, sich in ganz bestimmter Weise zu verhalten, dann auch bei Affen. Das ist ja auch bekannt. Das Problem ist auch da wiederum bei Pavlov, dass das so ohne weiteres dann oder zu schnell auf den Menschen übertragen wurde. Pavlov effectuait les mêmes expériences cruelles sur les enfants pour voir s'il pouvait les contrôler comme des animaux. Ces expériences ont marqué le début des tentatives de contrôle du comportement humain par des techniques de conditionnement psychologique. Ces mêmes techniques qui allaient plus tard attirer l'intérêt de Lénine et Staline, deux grands symboles d'autorité. Mais à la même époque que Wundt, un autre psychologue anglais, Francis Galton, un cousin de Charles Darwin, inaugura une technique de contrôle social bien plus insidieuse. Combinant les théories évolutionnaires de Darwin avec les méthodes de recherche centrées sur le cerveau de Wundt, Galton créa une pseudo-science en 1863 qui aura un effet profond et durable sur la doctrine psychiatrique future. L'eugénisme. Selon l'eugénisme, les êtres humains peuvent être élevés comme du bétail pour favoriser l'apparition de caractéristiques désirables et éliminer celles qui ne le sont pas. Nur die wertvollen, die
Erbgesunden, die Kräftigen, die Gesunden per se, die sollten sich fortpflanzen können, die anderen sollten von der Fortpflanzung ausgeschlossen werden. Galton ne tenait pas en secret qu'il pensait que la personnalité était contrôlée par les gènes. A man's natural abilities are derived by inheritance, under exactly the same limitations as are the form and physical features of the whole organic world. Mais cette façade pseudo-scientifique cachait en fait un racisme virulent qui justifiait le mauvais traitement des minorités ethniques. Il nourrissait une haine contre l'homme noir. The average intellectual standard of the Negro race is some 2 grades below our own. L'Irlandais. More generally, of a low or coarse organization. Et même les Juifs. The Jews are specialized for a parasitical existence upon other nations. Pourtant, les théories de Galton, qu'il a répandues en Europe et en Amérique durant ses nombreux voyages, revêtaient un intérêt certain pour les psychiatres, car elles correspondaient aux idées qu'il voulait prouver. Parmi ces psychiatres, il y avait un étudiant de Wundt, Emil Kraepelin, que l'on connaît pour ses tentatives nouvelles de classification des maladies mentales. Die Rolle von Emil Kraepelin ist dadurch eine so herausragende, als er eigentlich die Grundlegung der modernen Psychiatrie nicht nur in Deutschland, sondern eigentlich weltweit gelegt hat, indem er zum ersten Mal ein tragfähiges Diagnoseschema entwickelt hat. Indem er aufgrund von klinischer Beobachtung die Patienten in den psychiatrischen Einrichtungen in Gruppen eingeteilt hat. Kraepelin hat ja dann formuliert, das sind letzten Endes auch organisch erklärbare Krankheiten, nur wir kennen sie noch nicht, sie sind noch nicht erklärbar. Mais Kraepelin n'était pas juste un psychiatre biologique, c'était un eugéniste dans l'âme qui allait devenir un mentor pour les psychiatres nazis. Dans sa manière de voir les choses, la maladie mentale n'était pas simplement un mal du cerveau, c'était aussi une maladie héréditaire. Après avoir fondé le premier institut de recherche psychiatrique qu'il dirigeait à Munich, Kraepelin commença à former des étudiants. Es gibt eine unmittelbare Linie von Kraepelin und der von ihm begründeten Deutschen Forschungsanstalt für Psychiatrie hin zur NS-Psychiatrie durch die genealogisch-demografische Abteilung, die ja dann von Ernst Rüdin geleitet worden ist. Und Ernst Rüdin war der wichtigste Ansprechpartner der Nationalsozialisten im Bereich der Psychiatrie, weil er nicht nur in Deutschland, sondern auch international als der führende genetische Psychiater galt. Der Psychiater muss sich mit den Gesunden gegen Erbkranke verbünden. Dem hohen Zuchtziel einer erbgesunden, begabten, hochwertigen Rasse muss der Psychiater dienstbar sein. Auf den Hochschulen ist diese Lehre vertreten worden, ist es gelehrt worden. Es hat eben eine breite, eine breite Aufnahme gefunden, diese Ideologie. Und das hat eben hineingereicht bis Anfang des 20. Jahrhunderts und somit auch in eine Zeit, wo viele, die dann später auch in der Zeit des Nationalsozialismus führende Positionen inne gehabt haben, in dieser Zeit bereits sozialisiert worden sind. Die sind mit dieser Ideologie aufgewachsen. En 1905, Rüdin, avec son beau-frère l'eugéniste allemand Alfred Plotz, a mis sur pied la première organisation soutenant l'eugénisme, ou ce que Plotz a appelé l'hygiène raciale. Plotz avait lui-même de l'expérience. En 1895, il avait écrit « La santé de notre race et la protection du faible », un ouvrage dans lequel il proposait que la reproduction soit contrôlée et qu'on élimine les enfants malades et faibles. Mais l'Allemagne n'était pas le seul pays où la théorie eugénique gagnait en popularité. En effet, d'autres pays utilisaient déjà l'eugénisme dans la mise en place de mesures particulièrement violentes et inhumaines. Eugenik, die sozusagen als Wissenschaft eben weltweit populär war, in Amerika genauso wie in Europa. Unterschiedliche Sterilisationsgesetzgebungen ja auch bereits in Amerika oder in Skandinavien praktiziert worden sind. Dès 1907 en Amérique, des psychiatres ont réussi à faire passer des lois autorisant la stérilisation des faibles d'esprit.
on pouvait suivre des cours d'eugénisme dans certaines des plus grandes universités, comme Harvard, Columbia et Brown. En 1934, des lois sur la stérilisation faisaient partie de la législation de 28 États américains. Au bout du compte, les praticiens de la stérilisation aux États-Unis ont empêché des milliers de mariages, isolé d'office des milliers de personnes dans des colonies et ont stérilisé quelques 64 000 citoyens. En Suède, 60 000 personnes, des femmes principalement, ont été stérilisées entre 1930 et 1976, l'année même où cette loi a été abolie. Sur la liste des pays utilisant l'eugénisme, on trouvait la Tchécoslovaquie, l'Autriche, le Brésil, le Japon, la Suisse, le Canada, le Danemark, la Norvège, la Finlande, la France, l'Union soviétique, la Grande-Bretagne, la Chine et le Pérou. Les lois sur la stérilisation font encore partie de la législation de ces deux derniers pays. Quant à l'Allemagne, les graines de leur propre législation eugénique ont été plantées par un autre psychiatre, comme nous l'apprend Frank Schneider, l'ancien président de l'Association allemande de psychiatrie et de psychothérapie, la plus grande organisation psychiatrique du pays. Es war ein Psychiater, wir haben es gerade gehört, Alfred Erich Hoche, der in seinem 1920 erschienenen Buch zur Freigabe der Vernichtung, wie er nannte, lebensunwerten Lebens, gemeinsam mit dem Juristen Karl Binding den Begriff Ballastexistenzen prägte und einen Katalog angeblich unheilbarer psychischer Krankheiten erstellte, die er Zustände geistigen Todes nannte. 1930 wurde daraus in den nationalsozialistischen Monatsheften die Förderung, Zitat, Tod dem lebensunwerten Leben. Cette pseudo-science qu'était l'eugénisme s'est rapidement répandue en Allemagne. En 1924, dans son livre Mein Kampf, Hitler approuve cette théorie psychiatrique de l'eugénisme en la désignant comme la science qui reconstruirait son pays. Wer körperlich und geistig nicht gesund und würdig ist, darf sein Leid nicht im Körper seines Kindes verewigen. Das Recht der persönlichen Freiheit tritt zurück gegenüber der Pflicht der Erhaltung der Rasse. En Hitler, Ernst Rudin avait enfin trouvé le véhicule lui permettant de réaliser le rêve qu'il caressait depuis si longtemps, comme il l'a lui-même déclaré triomphalement quand Hitler est arrivé au pouvoir. Durch das politische Werk Adolf Hitlers wurde endlich unser mehr als 30-jähriger Traum zur Wirklichkeit, Rassenhygiene in die Tat umsetzen zu können. Ich weiß bloß, dass Rudin sehr erfreut war, dass ihm die Nationalsozialisten dann die Möglichkeit gaben, da richtig durchzugreifen und seine Thesen, seine Ideen auch zu verwirklichen. Das war dann so etwas wie der Rüdinsche Traum. Jetzt können wir richtig zeigen, was wir können, wie wir eine bestimmte Elite fördern und die nicht da reinpassen, eben ausmerzen. 6 mois après la prise de pouvoir, le parti nazi s'est tourné vers Rudin pour faire l'ébauche de la loi de 1933 sur la prévention des descendances génétiquement malades. Il s'agissait d'autoriser la stérilisation obligatoire de tout citoyen qui, dans l'opinion d'une cour génétique, souffrait d'un pseudo-trouble génétique. Mais qui disait cour ne disait pas forcément chance. En effet, les cours ordonnaient la stérilisation dans 88,8% des cas. Einschneidend in Deutschland war dann sicherlich eben das Gesetz zur Verhütung erbkranken Nachwuchses 1933, 1933 und 1934 dann in Kraft getreten, was sozusagen auch hier diese Zwangssterilisationen sozusagen aufs Programm stellte. Avec la promulgation de cette loi, les psychiatres ont pu commencer officiellement à stériliser leurs patients en quantité. Dans les 12 années qui suivirent, 400 000 citoyens allemands allaient être stérilisés.
Das begann mit der zwangsweisen Unterbringung in psychiatrischen Anstalt zur Überprüfung des Krankheitsbildes und endete tatsächlich auch mit Gewaltanwendung bei widerständigen Patienten, die ins Krankenhaus gebracht wurden und mit Gewalt auf den Operationstisch gelegt wurden. Die Zwangssterilisation, die wurde grundsätzlich ohne das Einverständnis des psychisch Kranken gemacht. Man hat ihnen nur gesagt, dass eine kleine Operation gemacht würde, hat sie aber nicht gefragt, ob sie das wollen und auch ihnen nicht gesagt, was gemacht wurde. Mais les psychiatres ont ensuite donné une autre dimension au mouvement eugénique. De la stérilisation, on est passé au meurtre. Et les premières cibles furent les enfants. L'extermination des enfants internés s'est déroulée en secret dans les asiles d'Allemagne. On se rappellera de Hermann Pfannmüller, un psychiatre de l'hôpital Elfingar, à côté de Munich, qui a laissé mourir de faim des centaines d'enfants. Un programme gouvernemental clandestin établit un réseau de 30 centres d'extermination où les enfants, des victimes innocentes, allaient être tués avec des injections de morphine et des gaz à base de cyanure et d'autres substances chimiques utilisées pour la guerre. Also die Kinderfachabteilung in Brandenburg-Görden unter Leitung des Kinderpsychiaters Hans Heinze hatte eine ganz hervorgehobene Stellung innerhalb des Euthanasieprogramms, weil es zum einen sogenannte Reichsschulstation war. Das heißt, Ärzte, die für andere Kinderfachabteilungen vorgesehen waren, bekamen dort eine Kurzausbildung. Zum anderen war Brandenburg-Görden Sitz einer der beiden Forschungsabteilungen des Euthanasieapparates. Und insofern war es nicht nur Kinderfachabteilung, sondern auch Forschungsabteilung. In Wien und auch bei uns in Innsbruck erst vergangenes Monat ist zutage gekommen, dass Kinder in psychischen Anstalten eben zu Versuchszwecken hergenommen wurden. In Wien zum Beispiel zum Testen, wie die Malaria sich auswirkt. 10-jährige Kinder, ist durch die Medien gegangen. Und in Innsbruck eben wurden auch die Kinder ruhig gestellt, zum Beispiel mit Elektroschocks und eben verschiedene andere Sachen. Après avoir tué ces enfants, les employés de ces centres enlevaient souvent leur cerveau et les envoyaient à des psychiatres qui voulaient les utiliser pour faire des recherches. Mais les psychiatres allemands n'avaient pas encore fini. Deswegen drängten die Psychiater im Umfeld Hitlers darauf, dass die Euthanasie ausgeweitet wurde auf Erwachsene, und zwar auf Erwachsene in Heil- und Pflegeanstalten. Die Rolle der Ärzte war eine ganz überragende in diesem Programm. Sous l'impulsion des psychiatres, Hitler publia un décret secret qui autorisait l'euthanasie psychiatrique, ou mort miséricordieuse, pour les faibles d'esprit de tout âge. Grundlage für das Euthanasieprogramm war der sogenannte Gnadentoderlass Adolf Hitlers, der ja datiert ist auf den 1. September 1939. Kein Datum von ungefähr, es ist der offizielle Beginn des Zweiten Weltkrieges. Auch mit der Idee vielleicht im Hintergrund nicht nur den Krieg nach außen, sondern auch den Krieg innerhalb des deutschen Volkskörpers, ja, gegen die Schwachen innerhalb des deutschen Volkskörpers führen zu können. Pour faire respecter ce décret, les psychiatres ont mis en place une machine d'extermination top secrète, appelée Action T4, du 4 Tiergartenstrasse, la rue où se situaient les bureaux centraux du programme à Berlin. Die Aktion T4 ist ein Kürzel, hinter dem sich die Ermordung von etwa 70.000 Psychiatriepatientinnen und Patienten aus den Heil- und Pflegeanstalten des Deutschen Reiches verbirgt. Sie fand statt zwischen 1940 und 1941. Sie war die logische Verlängerung und Fortsetzung der Kindereuthanasie. Sous Werner Heide, un capitaine de l'unité tête de mort de la SS et un psychiatre de la Gestapo, les psychiatres du T4 ont été grassement payés pour décider de la vie et de la mort des patients. Un signe moins en bleu pour vie et une croix rouge pour mort. En se fondant uniquement sur des formulaires remplis par les patients et envoyés par les hôpitaux psychiatriques du pays. Es waren Psychiater, die sozusagen auch aufgrund der Angaben auf den Meldebögen entschieden haben, welche Personen denn jetzt tatsächlich
der Euthanasieaktion zugeführt werden sollen und welche nicht. Nicht davon gesprochen, dass sie in den wenigsten Fällen diese Personen selbst gesehen haben, sondern wirklich alleine aufgrund dieser Angaben auf den Meldebögen entschieden haben, wer jetzt der Aktion zugeführt werden sollte und wer nicht. 50 ausgewählte Gutachter, darunter damals namhafte Psychiater, werteten die von den Psychiatern der Kliniken außen zurückgeschickten Meldebögen aus, selektierten und entschieden über Leben und Tod. Unter diesen Gutachtern waren auch Werner Villinger, Friedrich Mautz und Friedrich Panser. In der Nachkriegszeit 3 Präsidenten unserer Fachgesellschaft in der Nachkriegszeit. Pour faciliter le massacre, 6 établissements psychiatriques ont été convertis en centres d'extermination. C'est là que se rendaient les victimes venant des hôpitaux psychiatriques du pays. Pour éviter qu'ils soient vus, ceux qui allaient mourir étaient emmenés en catimini de leur asile tôt le matin, pour profiter de l'obscurité. Mit grauen Bussen, dem bildhaften Symbol für das Töten, wurden die Patienten und Patientinnen aus den Heil- und Pflegeanstalten abgeholt und in 6 psychiatrische Anstalten gebracht, in denen Gaskammern eingerichtet worden waren. Heilanstalten wurden zu Vernichtungsanstalten. Aus Heilung wurde Vernichtung und Psychiater überwachten den Abtransport und die Ermordung der ihnen anvertrauten Patienten. Hadamar ist vielleicht eine der bekanntesten. Dort wurde zum ersten Mal erprobt, wie unter Einsatz von Giftspritzen als Medikamente, getarnte Giftspritzen, in kleinerer Zahl zunächst und dann auch in größerer Zahl getötet wurde. Also Schloss Hartheim war eine der 6 Euthanasieanstalten des Deutschen Reiches. Im Zeitraum zwischen 1940 und 1944 sind hier 30.000 Menschen ermordet worden. Es war ja auch hier in Schloss Hartheim quasi ein alltäglicher Betrieb, wenn man das so sagen kann, wo auch gemeinsam die Mahlzeiten eingenommen worden sind, wo sozusagen dieser Arbeitsrhythmus, dieser Tagesrhythmus vorgegeben war. Und all diese Personen haben hier ihren Beitrag geliefert, um das überhaupt durchführen zu können. Pour les psychiatres, le meurtre était une activité lucrative. Un hôpital pouvait tuer un patient et continuer de facturer les familles grâce à des certificats de décès post-datés. Une autre source de revenus pour les psychiatres, c'était l'or extrait des dents des cadavres. La dépravation a atteint un tel niveau qu'au centre d'extermination d'Adamar, ils ont fêté l'incinération du 10 000e patient. Au total, 70 273 personnes jugées indignes de vie ont été massacrées dans des établissements comme Hadamar, Hartheim et Brandebourg. Ce ne fut qu'en août 1941 que l'indignation publique força le gouvernement nazi à mettre fin au programme T4. Théoriquement, le meurtre était encore illégal après tout. Mais ce qui n'est pas très connu, c'est qu'en dépit de l'ordre d'Hitler d'arrêter le programme, les psychiatres ont continué de donner libre cours à leur folie meurtrière et ont tué de leur propre initiative et secrètement 230 000 patients de plus. Stopp der Aktion T4 bedeutet aber nicht auch den Stopp der Ermordungen, der Tötungen an Menschen mit psychischer Erkrankung oder körperlich-geistig behinderten Personen. Diese wurden sehr wohl fortgesetzt, allerdings eben nicht mehr in diesen Euthanasiestätten, die eingerichtet worden waren, sondern dezentral in den Heil- und Pflegeanstalten selbst, wo dann die dort diensthabenden und leitenden Psychiater führende Rolle eingenommen haben, was die weitere Tötung und Mordung dieser Personen angegangen ist. Et il se peut que le bilan des malades mentaux qui ont été tués soit bien plus lourd. En effet, avant, durant et après l'époque nazie, les psychiatres ont régulièrement privé leurs patients de nourriture pour qu'ils meurent tranquillement et sans soulever de soupçons. So sind schon während des Ersten Weltkriegs allein in Berlin über die Hälfte der Insassen der psychiatrischen Anstalten verhungert. Schlichtweg verhungert, das weiß man gar nicht, das ist alles der Nazizeit vorausgegangen. Pourtant, le massacre de ceux que la psychiatrie considérait comme inférieurs ne faisait que commencer. Quand Hitler a décidé de continuer l'extermination dans les camps de concentration, en ciblant les malades, les gens du troisième âge et ceux considérés comme inaptes au travail, il s'est tourné vers les plus grands psychiatres du pays.
Et il a fait de même pour l'extermination des Juifs. Viele Personen, die später auch im Zuge der Aktion Reinhardt, das heißt bei der Vernichtung der europäischen Juden im Generalgouvernement tätig waren, bereits hier in Hartheim in der Euthanasieanstalt tätig waren. Das heißt, hier gibt es eine ganz direkte Verbindung sozusagen zwischen dem Euthanasieprogramm und dem Holocaust. Also alles Personen, die hier in Hartheim führende Positionen inne gehabt haben, sie haben später auch leitende Positionen in den Vernichtungslagern wie Sobibor oder Treblinka inne gehabt. Ich denke mir, diese Verbindung aufzuzeigen, ist eine ganz wichtige und eine ganz dringliche. Sozusagen diesen Personaltransfer, den es hier gegeben hat, aber auch diesen Technologietransfer, also dieses Know-how, was man sich in den Euthanasieanstalten bereits zu eigen gemacht hat, durch die Massentötung von Menschen, das wiederum dann Eingang gefunden hat, eben im Zuge der Vernichtungslager, im Zuge der Aktion Reinhardt. Die Durchkämmung der KZs fand nach genau denselben Gesichtspunkten anhand derselben Meldebögen statt wie die der Irrenhäuser. Die Psychiatrie hat eine ganz entscheidende Rolle beim Holocaust gespielt, weil sie nämlich den Damm gebrochen hat, der gegen die Tötung unschuldiger Menschen da bestand. Le bilan est écœurant. Entre 11 et 17 millions de gens ont perdu la vie au cours de l'Holocauste parce qu'ils avaient été jugés eugéniquement inférieurs et destinés à mourir. Et ce sont les psychiatres qui ont conçu toute la machine. Mais ce n'est pas tout. 3 ans après la Seconde Guerre mondiale, les hôpitaux psychiatriques continuaient encore de faire mourir de faim les patients. En fait, le taux de mortalité dans les hôpitaux après la guerre est monté en flèche. Un psychiatre estime qu'il y a eu 20 000 morts en tout. Certains défendent les psychiatres en disant qu'à l'époque, le régime nazi les forçait à participer à ces programmes, qu'ils ne pouvaient pas refuser sous peine d'être incarcérés ou même tués. Mais les preuves montrent que les quelques psychiatres qui ont refusé de participer n'ont jamais été punis. Ich weiß von der Klinik in Lemgo, ärztlicher Direktor war Nazi, war Mitglied der Partei. Er ist wie einige andere auch, aber jemand gewesen, der gesagt hat, aus meiner Klinik kommt keiner weg. Der hat keinen abgeliefert, dem ist übrigens nie was passiert, was auch wieder mal zeigt, man konnte sich weigern, ohne dass das große Nachteile hatte. D'autres affirment que le programme d'euthanasie n'était l'œuvre que de quelques psychiatres véreux. Mais le fait est que le programme a été élaboré et institué avec la pleine coopération et le soutien des plus grands psychiatres d'Allemagne. Meines Erachtens kann man nicht sagen, es gibt nur einzelne schwarze Schafe innerhalb der Psychiatrie, die den Nationalsozialisten zugearbeitet haben, sondern es ist ein Problem des gesamten Berufsstandes. Military Tribunal 1 has found and adjudged you guilty. Il ne fait aucun doute que la psychiatrie porte la responsabilité pour les campagnes d'extermination du Troisième Reich. Au procès de Nuremberg qui ont suivi, tous les experts étaient d'accord pour dire que les programmes d'extermination à grande échelle n'auraient jamais eu cours si la psychiatrie ne les avait pas conçus, organisés et dirigés. The methods used and personnel trained in the killing centers for the chronically sick became the nucleus of the much larger centers in the East, where the plan was to kill Jews and Poles and to cut down the Russian population by 30 million. En fait, Alexander a aussi écrit qu'en Bavière, 2 ans avant l'arrivée d'Hitler au pouvoir, des psychiatres parlaient déjà de stérilisation et d'euthanasie sur les malades chroniques. Mais Alexander, un partisan ardent de l'eugénisme, était inquiet pour la réputation de la psychiatrie. Donc, au lieu de demander des comptes à ses homologues allemands pour leurs crimes, il limita les dégâts. Seuls quelques psychiatres ont été traduits en justice ou reconnus coupables d'un crime quelconque. Man hätte die deutschen Psychiater schon zur Rechenschaft ziehen müssen und man hätte nach dem Krieg vor allem das bekannt machen müssen, was da geschehen ist. Das ist ja unterdrückt worden. Kein Wort, keine Entschuldigung,
keine Mahnung. Und bis auf wenige Einzelne beteiligte sich damals offensichtlich die große Mehrheit der deutschen Psychiater und Mitglieder unserer Fachgesellschaft in Forschung, Wissenschaft und Praxis, an der Planung, Durchführung und wissenschaftlichen Legitimierung von Selektion, Sterilisation und Tötung. Les juges du procès de Nuremberg ont déclaré que les pratiques eugéniques du parti nazi constituaient un crime contre l'humanité. If there is such a thing as a crime against humanity, here we have it repeated 1,000,000 times over. C'était là un verdict sans conséquence, vu que la plupart des psychiatres, qui étaient toujours partisans de l'eugénisme, sont retournés chez eux et ont continué comme avant l'accession des nazis au pouvoir. Ils ont même retrouvé des situations bien payées et respectées. Viele psychiatrische Ärzte haben einfach ihre Karrieren mitunter vielleicht mit einer kurzen Unterbrechung, nichts aber trotzdem einfach fortsetzen können. Und das ist sozusagen auch ein Punkt, dass es hier Kontinuitäten gibt, die sich wirklich über die Zeit des Nationalsozialismus auch bis in die 50er, 60er, 70er, bis in die Gegenwart hineinzeichnen und verfolgen lassen. L'un de ces psychiatres avait particulièrement les mains sales. Unfassbar ist heute die Geschichte des bereits erwähnten Professors Werner Heide. Er war der medizinische Leiter der T4-Aktion. Nach dem Krieg wurde er per Haftbefehl gesucht und machte unter dem Namen Dr. med Fritz Savade von 1950 bis 1959 dennoch eine zweite Karriere als Gerichtsgutachter in Schleswig-Holstein. Er wurde von Ärzten und Juristen gedeckt, die über seine wahre Identität informiert waren, und viele andere, denen seine Doppelidentität ebenso bekannt war, unternahmen nichts. Ce n'est qu'en 1959 que le passé de Heide a fait scandale au niveau national. Après avoir été accusé de crimes de guerre, il s'est suicidé en 1964 avant l'ouverture de son procès. Mais il y en a eu d'autres qui n'ont jamais été pris. Un des psychiatres du T4, Friedrich Mauss, ne fut jamais confronté à ses responsabilités devant le tribunal. Pire, il fut élu président de l'Association allemande de psychiatrie et de neurologie de 1957 à 1958. Un autre psychiatre du T4, Friedrich Panzer, qui a déclaré que l'extermination des malades incurables provoquait la joie exubérante de ses collègues, fut disculpé de toutes les charges déposées contre lui en 1948 et dirigea l'association de psychiatrie de 1965 à 1966. Werner Willinger, lui aussi un des psychiatres du T4, fut professeur en psychiatrie à l'université de Marbourg de 1946 à 1956 et a même participé en tant qu'invité d'honneur à la conférence de la Maison-Blanche sur les enfants et les jeunes à Washington en 1950. Quant à Ernst Rudin, il ne fut jamais puni. Il décéda à Munich à l'âge de 78 ans sans jamais avoir été arrêté. Entre-temps, certains psychiatres ont continué d'exercer en Allemagne, alors que d'autres ont émigré dans d'autres pays pour répandre les nombreuses idéologies de la psychiatrie allemande parmi les nouvelles générations. Dans les années suivantes, les psychiatres en Allemagne ont gardé sous silence leurs responsabilités dans les campagnes d'extermination du Troisième Reich, jusqu'au moment où des montagnes de preuves accablantes ont forcé leurs dirigeants à présenter ces excuses pour ce qui était à présent évident aux yeux de tous. Psychiater haben in der Zeit des Nationalsozialismus Menschen verachtet, die ihnen anvertrauten Patientinnen und Patienten in ihrem Vertrauen getäuscht und belogen, die Angehörigen hingehalten, Patienten zwangssterilisieren und töten lassen und auch selber getötet. Unabhängig von den Forschungsergebnissen, die wir in den nächsten Jahren erwarten, habe ich spät genug bei allen Opfern und Angehörigen um Entschuldigung zu bitten für das erlittene Unrecht und das Leid, das ihnen von deutschen Verbänden und ihren Psychiatern zugefügt wurde.